ergo gratia citrum plurimas, et nunc Casparius noster. Questo, miei carissimi Caspari. Ergo, mostraresti immagine, un qua plus minus sic stabamus, non si fa, mi mostravisti, non dite mostrare vabbè, è mostravero, ergo, te providero. Sed, qui dica de Caspario nostro et meo, est amicus carissimus, ergo mi est vera maximo gaudio e un vobis commendare, iam novistis, iam scitis quam doctus lepidus iucundus sit, et quam nescitis quam anxius Paulum sit nunc, sed omnia bene siavet, cari Caspari. Casparius est Batavus, iam ante viginti annos, ego abio meam theoriam, credo aliquem mortum in eius animum gravisse, sed iam ante viginti, posse assicur veritis vobis dicam plurale acre, sed satis mi persuasum abio. Nihil hominus, iam ante viginti annos condit in Batavia, scolam quandam, ubi non solum lingua latina fraditur, sed etiam greca, sed etiam hebraica, non nulla lingua orientale antiquae, ergo lingua latina est satisfacis, qui dicam. Condit etiam domum editoriam in Batavia, et cura divulgando sibi libros quibus liquoque ultimur, ergo revera est bene meritus de lingua e de litteris latinis, non solo in patria sua, sed in primis in Batavia. Si Batavi latine locuntur, hoc debetur ei. Serio dico, ergo grazie a cari Caspari, et vidicis est magister legissimus ingeniosus, plurima scit, plura investigavit etiam de linguis docendis, discendis, in primis de lingua latina, et ergo titulus eius orationis, utiam videtis, est quibus de causis lingua latina nostris temporibus discenda sit. Gratias Iago, per amiche, Gratias tibi, expecta parumper, ego, etiam tibi maxas gratias agoco, et quod ita. Quod annis habemus scholas in Batavia, una, ergo sumus amici, collega, ita sumus. Ego, ita, benigne dissisti, etiam escis, ita, me maximete diligere, etiam, ita, semper est iucundum et ita. Et hodie, qui dies est, amici? Est dies Iovis, nonne? Est ultimus dies, et etiam est dies natalis, ergo possumus una Felix Natalis tibi, Felix Natalis tibi, Felix Natalis care Roberte, Felix Natalis tibi. Ita, donum. Ego credo me omnia scire, sed nunc quam schio. Stress inopinata. Mi non place stress inopinata. Schio. Nomine consultationis? Libri docti uxiatis, mox studebo et discam deis rebus. Sunt res nimis docta, non licet. Grazie Spirito. Bene, incipiamus. Est, ita, mi honori nunc coram vobis loqui, paene per actum est, caelum undecimum, quod est et dolendum et gaudendum, ecce. Ita. Est dolendum quia ita, quod ab mea tinet hic diutius manere delim, sed etiam est gaudendum, quia nos omnes non sumus fessi, et etiam desideramus nostras familias. Ecce, est mea familia, illa est Guenevra, septem annos habet, et ad extra parte videtis uxorem meam, qui non est Kyrianna, et videtis filiolum nostrum, qui quatuor annos natus est. Ergo mox eos russus videmo, et vix expectare possum, quia ita. Haud multum commercium inter nos habuimus, tantum modo ita, hic fui et isque diemus maxime fructus sum,
Ergo, nunc ita vobiscum potius quia et certe est oratios et etiam nunquam vos nulla interrogavo, non ite timere, sed velim locita ut Robertus jam dixit, quibus de causis lingua latina et nostris temporibus discenda sit. Et sempes difficultas non ergo mens aprili nisi fallor Aemilius me rogafit ut hanc orationem valedictoriam haberem, et statim vari argumenta in mentem venerunt, sed ecce est Terentius, et ille saeculo secundo ante Christum natum, iam scripsit nullum est iam dictum, quod non sit dictum prius. Ergo verisimiliter nil novi narraturus sum, atamen spero fore ut oratiuncula vobis placiat. Bene, ergo, de vobis primo commodo, ut valetis, Melius, ut valetis. Bene, ete. Bene, Gaudi, estis nefessi? Ita, bene. Ita. Placuit ne caelum? Ita. E quid de magistris, non sunt optimi? Optimi totius orbis terrarum, ita, sunt optissimi? E superlativus etiam superlativi. Ita, placet. Ita, non sunt. Ergo, ito, caeso, plaudite omnibus, quia sunt optimi. Et ipse maxime fructus sumis diebus, semper placet, ita quasi vivere non è quodam in orbe latinitatis ut ita dicam, et semper placet versari inter latine loquentes, et mi etiam erat quaedam necessitas non latine loqui, quia no ubugarique non locor, neque hispanice, tantum modo possum dicere no hablo espagnol, pero hablo latin, ergo nil fusius, ergo etiam vita, non unquam fuit etiam difficile mi, quia non omnia intellexi, sed placuit per totam septimanam, tantum modo hac unica pucerrima lingua uti, nonne, ut vobiscum colloquere, ergo placuit multum. Et etiam omnem tempore sensum amisis vidior, ergo hic fuimus per nonullos dies, certes, et ita, si dixeris me hic iam per nescio 2 septimanas versari, tibi crederem. Ergo, ita, est mium, alius mundus. Bene, etiam mutum placuit, quod hic linguam latinam ut ita dicam totaliter docuimus, non tantum modo per grammaticam, sed exercuimus omnes facultates, de quibus olem ante 6 annos nisi fallor Robertus elegantissime locutus est inter orationem additialem. Ergo sunt 4 facultates, non è per quas nos linguas adiscimus, ergo audiendo, etiam legendo maximum momenti, scrivendo, et etiam loquendo, nonne? Ergo sic discimus linguas, non tantum modo per grammaticam, certe grammatica maximi momenti est, sed est pars linguae, nec est linguam latinam integram discere, et hoc fecimus, nonne? Ergo varia fecimus, textus pulcros legimus, etiam scaenas egimus, lusimus, cecinimus etiam fortasse, etiam audivistis pulcherrima seminaria, etiam fructi estis lustrationibus, ergo varia fecimus, et varietas delectat, nonne? Semper. Et dum hic fruimur latinitate in nostro parvulo mundo, in nostra familia, ut dixit tam fulcre Robertus modo, ita extra defensorium horrenda fiunt, nonne? Quia sunt bella horrenda quae geruntur, etiam sunt homines qui fame moriuntur, sunt ingentia quae integras silvas consumunt, et etiam domos destrunt. Quid ampius sunt tyranni insani revera, qui falsa spargunt et conantur nostram democratiam evertere, sunt ita, ne dicam de mutationibus caeli, de pollutione, de cibis nostris in quibus inest venenum, nonne, quia sunt agricolae, qui pesticidas spargunt in agros. Ergo, sunt multa mala, et etiam de injuria,
multa ergo rebus plasticis in nostris oceanis in fluminibus ubique sunt res plasticae, et etiam PFAS. Scitis ne quid sit PFAS? Commodo hispanice PFAS? Quid? Ah, FOA, bene. No, ergo vobis non notus, et in Batavia est societas, quae solet ita quasi facere tales res, ergo in omnibus hiscerebus in est PFAS, est ita materia chemica sempiterna, quae deleri non potest, est indelebilis, quasi ut lingua latina. Ergo etiam sed ioco remoto, nonunquam haud raro solicitor hiscederebus, non è quia sunt, sunt multa mala, e nonunquam etiam dubito de munere meo, quia fortasse debio mutare munus, et debio etiam cibos distribuere hominibus esurientibus, vel ita res plasticas tollere, ex vel ab litoribus, nonne? Sed etiam possumus utrumque facere, possumus et docere et res plasticas colligere, sed nonunquam dubito hiscederebus. Sed lingua latina quoque est defendenda, nonne? Hippocri textus etiam hereditas nostra, ergo ita, et nonunquam illi texti nos homines etiam iuvare possunt. Et videbimus postia, sed ego censio nostrum mundum humanitate carere. Ergo nonunquam nostrum mundus caret humanitate. Nonunquam, certe sunt multi homines probabissimi, sed nonunquam etiam sunt homines improbi. Et nonunquam mecum reputo, bene, quali in mundo viveremus, si plures homines, et praesertim isti tyranni, textus humanitate plenos legissent, nonne? Ite, nonunquam, mente fingatis, Donaldum Trumpum, Politeam Platonis legentem. Esse taliquid, nonne? Pro dolor hoc non facit. Ite. Bene. Ergo, maxime linguam latinam amo. Roberte, te interroquias cio te non tereri, sed amasne tu linguam latinam? Dixer immensa nihil aliquam. Ita, bene, est alia iter, sed etiam ergo Robertus linguam latinam amat, mirum non expectaveram, et quid vobis, amatisne linguam latinam? Ita, bene, audi, Roberte, etiam illi linguam latinam amant, bene, ergo nos omnes, nonne, amamus linguam latinam. Et sunt multi discipuli, qui operam dederunt etiam lingua latina, non in Lyceis, in Athenaeis, scholis, et scholis per actis, et ita, cum fortasse russus cogitant de lingua latina, tantum modo in mentem venit paradigma amandi. Et est res tristissima, nonne? Qui tantum modo, ita, quid didicisti inter omnes hosannos, et dicunt, ita, amo amas amat amamus amadismam. Bene, nil fusius? No. Ecco, multam operam dedi paradigmatis et indicibus vocabolorum et est dolendum, nonne? Si discipuli tantum modo paradigmata memoria tenent. Ergo cur descimus linguam latinam. Ergo sunt variae causae, et etiam multum miror quia si inspicio sedes retiales, et etiam universitatum et scholarum mirae causae afferuntur. Exempli gratia, dicunt nos, ita, ergo, et etiam nonunquam magistri ipsi nesciunt, quid respondiant, nonne? Et etiam difficilius explanatu est, cur latine loquamur, ergo, ita, cur est hoc. Bene, ecce me, cum pur essem, plus minus nescio quindecim annorum, in Lyceo operam dedi lingua latina, et tunciam debui identidem explanare cur linguam latinam discerem, et ita solebam dicere linguam latinam ubique esse in inscriptionibus, etiam in nostris linguis, varias causas attuli, sed ita non tam bene legere potui, neque latine loqui, ergo ita era difficile non è explanare,
et multi homines me non tam bene intellegebant. Fortasse idem experti estis. Potestis me intellegere, si sic locor, ita, Bulgaria etiam? Bene. Ergo, etiam solem dicere nos ingenium nostrum sic accurre, nonne? Et verum est, hoc etiam facimus, et est ne causa per se. Esco, etiam possumus rebus mathematici studere, ut etiam exerciamus ingenium nostrum, non et etiam possumus solvere aenigmata numerorum, cui nomen est Sudoku, portate etiam hispanice? Ita est idem, Bulgarice? Sudoku, optime. Bene. Ita, sic nonne possumus etiam accurre in nostras mentes, etiam sunt, qui dicunt, nos multo melius alias linguas discere posse, cum iam scientiam habemus linguae latinae. Et etiam verum est, sed etiam nonunquam est ne bona et probata causa, quia ante nonullos annos erat quaedam femina, quae me telefonice adivit, et mi narravit se linguam hispanicam discervele. Etiam in Batavia sunt nonulli, qui linguam hispanicam discere volunt. Ergo ei dixi, bene, nos tantum modo linguas antiquas docere, et illa dixi, ita, scio, sed audivi me multo facilius linguam hispanicam discere posse, si prius linguam latinam didicerem. Et ego dixi, ita, siam bene tenes eam linguam, certe erit facilius tibi, sed si nunc prosus in abinitio, primum apud me per nonullos annos debes linguam latinam discere, ed inde etiam linguam hispanicam, quid ni recta via statim linguam hispanicam disces. Ergo quasi ei ut et faciat, non è quia erat mis alter mira causa. Etiam, hoc etiam oportet confiteri, modo aemilium hispanice loquentem, omnino intellegere non potui, ergo nunquam vos etiam ridebatis, et plaudebatis, ego quoque, et haut male linguam latinam intellego, ergo, sed sunt certe varia lingua, non et sunt dissimiles, sed si discrem linguam hispanicam, certe etiam mi multo facilius esset. Et etiam multa russus hoc anno, non è quintum Michaelum, multa nova vocabula hispanica et bulgarica didigi, ita, sed aduc mi difficiles nunquam proferre. Bene, etiam nudius tertius, non è dies martis, audivi Franciscum, fortasse aduc adest Franciscum Italum, loquentem de linguis computatralibus. Et dixit in nonullis Luceis, pro lingua latina, nunc tales linguae dixit tales linguas doceri. Et etiam in Batavia sunt nonulli, sunt quidam, qui volunt in lingua latinae locum substituere linguas computatrales. Sed omnino non sunt comparandae. Volumus lingua latinam descere ut legamus auctores, nonne? Et possumus certe etiam linguas computatrales descere, cum volumus nescio sedes retiales conficere vel programmata, bene habet. Sed tales linguae tam celeriter mutantur, etiam est valde difficile tales linguas docere in nostri scholis et Luceis, quia tam celeriter mutantur. Et lingua latina prosus non mutatur, et etiam haec est pulcrum, no? Hoc est pulcrum, nonne? Etiam nunc nec esse non est linguas computatrales discere, quia habemus intelligentiam artificiosam. Quis vestrum utitur, ita, eta, son non nulli, ita, bene. Bene, iis qui nescio, iis nunc explanabo, qui fortasse nesciunt, quicit, ergo ChatGPT est exemplum notissimum verisimiliter, est programma computatrale, quod varias res facere potest. Potest textus nobis scribere, etiam imagines conficere, etiam bene computar potest, et etiam sunt philologi, nonne, qui etiam ope huius intelligentiae artificiosae, sit artificialis, possunt componere nunc etiam textus herculanios. Ergo sunt emolumenta. Sed etiam, ita et Anglice, plurumque ec videtis hic litteras compendiarias, abbreviationem,
AI, quia anglice vocatur artificial intelligence, latine possumus fortasse dicere intelligentia artificiosa, intelligentia artificialis, et mea quidem sententia debemus etiam commutare utram coliteram, ut sit IA, ut etiam imitemur sonum asininum. IA. Bene, quia... Non vocatur intelligentia fortasse, sed est contradictio in terminis, quia omnino non potest cogitare, non est intelligentia, non est ingenium. Ita, ecce, iam monstra vesti, non è hanc imaginem. Ecco confeci per intelligentiam artificiosam. Et si bene accuratius aspicitis, in sunt etiam multa menda, non è? Ecce, vultus sunt deformes, etiam si aspicimus manus, lirunque manus, e senos digitos habent. Mirum, etiam quid de brachio contorto, illa videtur habere manum laevam in brachio dextro. Ergo ita, mira fiunt. Sed etiam cum scribit textus, etiam multa in sunt menda, et escavendum, non è, quia nos fallere potest. Ego est machina, est programma, non est homo, non potest cogitare, non potest percipere affectus hominum, non potest frui pulcritudine, neque scit quid sit, ergo est machina. Prosus caret humanitate. Et ea humanitas est maximi momenti, non et ea humanitas inest in nostris textibus quos legimus, et etiam oportet nos legamus tales textus, non è? Ergo ita statim deleo quia non est, et prave dixit iterum, ego rogavi tempora mutantur, nos et mutamur in illis, quis dixit, et scriptit Ovidius, no, Ovidius scriptit hoc, omnia mutantur nihil intererit, errat et illi sic pergit, non est, sed recte dixit, non Ovidius, sed aliquis recte dixit, tempora mutari, et nos quoque non mutamur in illis gradatim, sed etiam manebus et manebimus homines. Ergo potius hoc omnia mutantur, sed nihil intererit, aduc sumus homines, et nihil humani ab homine alienum. Bene, ergo aduc multa sunt argumenta, quae ad nos, ad homines pertinent, quamquam auctores ante 2000 annorum scripserunt hisce de rebus, sed aduc ita mea, et etiam ut spero vobis, intersunt argumenta. Ecce, est pater meus, qui ante 2 annos vita excessit. Dixit usquat annum 65. Bene, ergo, ita. Ille laborabat, ergo aegrotabat, habebat tumorem hic in faucibus, et cum orationem funerariam haberem, usus sum ipsis verbis auctorum, et auctorum quiam ante multos annos, ante saecula, scripserunt de morte, de miseria, de luctu, sed etiam de consolatione. Et haec verba mihi, et etiam omnibus quae interfuerunt, ita maximo consolatio fuerunt. Et aliut exemplum, quia modo etiam vidimus bella, nonne, sunt multi milites veterani, qui ita revertuntur ex bellis domum, et fortasse etiam vulnera passi sunt, sed etiam illi, qui integris corporibus domum reverti possunt, nonunquam vel saepe laborant offensione mentis ut ita dicam, sunt quasi vulnerati mente et animo. Ergo facile deterentur cum audium strepitum, neque bene dormire possunt. Intellegitis, fortasse nunc temporis vocatur trauma. Ita etiam hispanice? Trauma? Bulgarice? Ecce, omnes sumus conjuncti. Bene, etiam batavice trauma. Ita.
est vocabulum graecum, non è trauma, significat vulnus, et possumus, possumus vulnerari et corpore et etiam mente. Et illis etiam valde difficiles loqui hisce de difficultatibus, de doloribus, quia in mente non veniunt verba, non sunt verba quibus uti possent ut omnia describant. Sed est quidam ver, Americanus, ergo ex civitatibus foederatis Americae, Brian Doris, utinam recte pronuntiaverim, sed Brian solet conventus instituere cum varis hominibus, sed etiam inter sunt veterani milites, et illes solet recitare textus antiquos, tragoedias etiam partes ex operibus epicis, et illi qui inter sunt possunt audire ea pulcra verba, eas pulcras descriptiones, quia etiam antiquitus homines mente vulnerati erant, nonne? Sed tunc de erat vocabulum, sed prosus eastem difficultates passi sunt, ergo nunc iis multo facilius est loqui hisce de rebus, quia possunt uti ipsis verbis auctorum, et multo melius eiam habent, et sic possunt etiam gradatium convalescere. Est res pulcherrima, nonne? Ergo textus latine et graece conscripti possunt et nos homines adiuvare, et etiam ita possum etiam dicere lingua armis potentior. Utinam sit. Bene, certe illi non discunt primo linguam latinam, sed per interpretationes. Et sunt multi non qui per interpretationes etiam sic auctores legunt. Sed nos volumus etiam linguam latinam ipsam discere, nonne? E cur, quia in est maxima ars. Tant nuos annos iam seminarium habui de hac rerum, confortas nunc aliquantidum brevius, sed in est maxima ars, in est pulcritudo, et si expedite legere possumus, hanc pulcritudinem percipere possumus. Ergo si legimus Vergilium, et ille describit equos incitatu gradu currentes, legimus quadrupedante putrem sonitu cadedungula campum. Bene, et auditur etiam. Sunt imitationes sonorum, maxime mi placet. Etiam cum non nullis discipulis ac septimana nolebam non preparavis, et mentio incidit de ramis coaxantibus, ergo etiam locuti sumus de versu notissimo, nonne, ovidi, quam sin sub aqua maledicere tentat, et audiuntur ranae coaxantes, quac, sed quotat significationem attinet, sunt sub aqua, ergo mirum, nonne? Sed sic etiam soni imitationes sonorum possunt adere vim significationi totius textus, ergo maxime mi saltem placet. Etiam Ovidius et cetri auctores possunt quasi pingere suis verbis. Sicut hic Ovidius describit locum amoenum, ubi Narcissum se ipsum mox videbit, et dicit esse fontem in limem, ergo significat sine limo, ergo hic etiam describit per negationes utida dicam, ergo prosus describit quid non illic sit. Et inde describitur nonne fons erat argentius, ergo aqua erat argentia, ergo quasi splendebat, emitebat, etiam clarissima erat, et erant parvae undae etiam nitentes, nonne? Pulcrum. Et possumus videre, et sic etiam quia fons erat quasi speculum, et Narcissus se ipsum in aqua vidit, neque intellegebat se imaginem suam conspicere, ille putabat prosus eum esse juvenem alium, et dende Ovidius describit, et placet et video, sed quod videoque placetque, non tamen invenio. Et etiam hic, nonne, ergo videt aliquem in aqua, ille in aqua ei placet, quia est juvenes pulcher, et eumquem videt ei placet, ergo sic repetitur, nonne? Sed non tantum odus chiasmus, nonne placet video placet, sed in est etiam maior ars, vidiamus, ecce etiam et que congruum, nonne? Placet,
et que video. Si in medio versu ponimus speculum, est quasi etiam nonne narcissus videt secum speculo, et etiam ovidius hic imitatur speculum inversu. Nimutum placet. Etiam quod attinetat sonos, et etiam inest in placet, et etiam inest in sed. Et post quod mutatur sonus nonne, ergo quo video que placet, que ergo mutatur. Expecta. Volite curare omnia bene seavent. Ita, ursus ita, sic. Bene, ergo maxime placet. Et non solum apud poetas, sed etiam apud auctores qui prosa oratione scribunt. Multa exempla afferbussum, sed sic per multas horas etiam hic manetibus, ergo ne hoc faciam, tantum afram primam sententiulam Caesaris, ergo omnia Gallis in tres partes divisa est, sed sic non scripsit Caesar, ille omnino ordinem vocabulorum mutavit, ille scripsit Galliam esse omnem divisam in partes tres. Idetis? Et cur sic, quia initio, nunc primo loco, est vocabulum, et est argumentum, non totius operis, Gallia, ille scribit de Gallia. Et in ultimo loco, est tres, quia debemus primum legere, vel potius audire, Gallia est. Gallia est quid, est omnis. Bene. Gallia est omnis quid. Divisa, bene, in partes. Rea, tres. Nunc intellego. Ergo debemus expectar usquat finem. Ergo est quadam utita dicam suspensione, non debemus expectare. Sed etiam inest ars, ecce, quia vocabulum dividendi, et ipsum est divisum in partes duas, nonne, ergo divisum est vocabulum dividendi, quia omnis interpositum est, et divisa, dividunt totam sententiulam in partes tres. Mirum! Maxima inest ars. Pulcrum, nonne? Mi maxime placet. Et si velimus hanc artem, hanc pulcritudinem percipere, necesse est revera expedite legere posse, nonne? Quia si tantum modo convertimus, destruimus potius, non possumus frui hac pulcritudine. Et ut Robertus semper dicet ars longa vita brevis, et si volumus pervenire ad hanc metam, nunc etiam inspicienum, bene habet, ita, am voltisiam domum ire. No, bene. Ergo, si volumus pervenire ad hanc metam legendi, non expedite legendi, quid possumus facere? Plurumque dicuntur esse duae viae, duae metodi. Ergo, metodus via tra laticia, quae vocatur, et via sive metodus, sive ratio, viva, directa, naturalis, sunt varia nomina. Et, ita, primum de metodo tra laticia. Ecce, haec puella, linguam latinam legere non potest. Illa potius enodat omnia, et ita, viris quia magister eius, linguam latinam tractat ut piscem mortuum qui est dissectandus. Ergo, illa numquam, viris militer, percipiet pulcritudinem linguae. Quod est valde dolendum, nonne? Et, ita, etiam mirum est quia cur sic facimus, quia sunt multi magistri qui utuntur hac ratione, nonne hac metodo tra laticia, quamquam nullae sunt pervestigationes, nullae sunt symbolae, quae comprobant hanc rationem. Ergo cur nos latine loquentes debemus identidem nostras rationes defendere, cum sint nullae symbolae de metodo, ita sunt, sed non comprobant metodum tra laticiam. Est mirum, nonne? Ecce, ille ver fortasse vobis notus est ver doctus operandat in Universitate Cantabrigiensi, in Britannia, vocatus Stephanus Hunt, et multos libros scripsit de arte docendi et etiam de lingua latina. Sunt revera libri lectu digni.
Et in capitolo primo, cuiustam libri eius, scripsit hoc, ego augebo, ecce, potestis videre. In nos catis quod anglice conscriptum est. Sed hic prosus nomen. So while the grammar translation method might help students learn grammar, there is no research evidence that it might lead them easily to comprehend the language, let alone translate it. Ergo, nullae sunt symbolae, nullae sunt pervestigationes, ego certe discipuli possunt discere grammaticam, eque discunt grammaticam, sed sic non melius discunt legere, est prosus aliquid aliud. Ergo, hoc dicit, et ille non est solus, nec unicus, sunt multi, qui hoc scripserunt. Etiam hoc scripsit, it seems odd to ignore the decades of research into second language development and despite the evidence continue to use a method which has no theory and which does not easily and quickly lead to proficiency for most participating students. Yet, grammar translation remains popular amongst Latin teachers, most likely because of its predominance in university-level courses. Ita. Portasse est, et etiam est dolennum, et etiam mirum est, quod nos, Latin-loquentes, identidem debemus nostras rationes defendere, quamquam multae sunt pervestigationes, et multae symbolae de nostris rationibus. Ergo, quae probant nostrum modum docendi. Ergo, mirum est. Ego velem magis, quasi, ita, cum non possumus dicere, ita, quasi, explanavo aliter. Ego extremamente gratia, hic sunt partes, non è arboris. Et illi magistri, sunt voli magistri, ben habet, sed tantum modo docent partes linguae. Sed sic discipuli nunquam videre possunt integram imaginem. Nunquam percipere possunt humanitatem, pulcritudinem, quae in sentim textibus. Ergo, si tantum modo disputamus de rationibus, et dicimus, ego docio metodo activa, no ego passiva, sic non possumus progredi. Sed si dicimus, bene, docemus linguam latinam partem, minus placet, nonne? Quia nemo hoc diceribut. Ita ego sum magistere, docio linguam latinam partem, tantum modo grammaticam tracto inter scholas meas. Minus placet. Melius integram linguam, non è totaliter utita dicam. Est si velem discere camere clavicordio, vel saxofono, ego saxofono camere. Possum adire, non è magistrum artis musicae. Et si ille, tantum modo mihi praebet textus, cum notis musicis, et debio studere, tantum modo notis musicis, neque auscultare debio saxofonum, vel clavicordium, vel musicam, neque tango instrumentum, esset mirum, nonne? Sed sic magistri la lingua latinae, sic facimus nonunquam, etiam, si volumus ludere cum amicis, cartis, nonne? Quid facimus? Ludimus cartis, sed sunt magistri lingua latinae, quae tantum modo per totam vesperum volunt legere praecepta et regulas. Certe, neces est, quia devis scire eas regulas et praecepta, nonne? Es pars ludi. Sed etiam de in placet, quia sic magis delectamur, si etiam revera ludimus cartis. Intelegitis? Ita, scio, vos, certe vos legit, quia hic sumus in caelo. Sed utinam etiam ili, qui extra caelum sunt intellegant. Bene, ergo, mea quidem sententia non sunt duae viae, est tantum modo una via, quae fert ad latinitatem, ad humanitatem. E certe possumus varis rationibus et methodis uti, bene habet, sed si tantum modo studemus arti grammaticae, est quasi initium itineris, neque progressum facimus. Sed si linguam latinam etiam discimus per omnes quattuor facultates, totaliter integram latinitatem, sic multo melius et multo facilius etiam, qui est tam difficile tantum per artem grammaticam lingua latinam discere. Ego prostus expertus sum, et in Luceo, et in universitate studiorum, non potui legere, nunc possum. Quia exerqui omnes, come possumus dire, exercior omnibus facultatibus. Ergo, debemus audire, legere, etiam nunquam scribere, loqui. Non hoc, amamus amatis amant. Ergo, utinam habiamus discipulos qui, cum
Rusus cogitant de lingua latina, non cogitant de paradigmatis, sed prosus de omnibus rebus, quas lingua latina conjungit, non lingua latina conjungit omnes disciplinas, omnes provincias, omnes scientias, et etiam quodiam dixi non inest humanitas. Et si etiam possunt expedite legere, et possunt frui pulcritudine lingua latinae, multo magis etiam ipsi delectantur, et ita. Sic sumus omnes, quodam modo conjuncti, amore communi lingua latinae, et inter nos, sed etiam cum iis, quiam ante nos fuere, et est, ita, mi maxime placet, hoc scire, et ita fortasse sic, si discipuli melius legere possunt, sic etiam nostrum mundum aliquantilum humaniorem redere possumus, ergo utinam sit noster mundus plenior humanitate, et utinam nostri discipuli principes praesidentes futuri sint qui multo melius sciant commodo regere possint nostra scifitates, ita, hoc maxime spero. Bene, fuit ita mihi magno honori, etiam ita coram vobis loqui, etiam numerari inter tot illustres magistros, etiam docere tot optimos et lepidos discipulos. Utiam dixi, maxime fructus sum, nunc etiam oratione per acta, multo melius me nunc habeo, sunt qui digo, fortasse proxima anno potes orationem additialem est facilius fortasse, sed nunquam bellem orationes habere. Ergo, utinam vivat, crescat, floriat latinitas, lingua latina, et utinam etiam crescatis, floriatis, atque valiatis vos. Maximas, vobis gratias habet. No,